Dem nuh memba di Savior. Dem nuh memba God. Dem nuh memba God. But nuff a dem waan go through di gate, yo, but dem nuh memba God. Yeah, hear mi a seh, blessed morning. A di one dan dis. And mi a seh, yo, hear mi a seh. Mi hear everybody a talk bout L.L. Lewis and him eating a pussy. Hear mi a seh. We is not God. Yuh see wah mi a seh? And this generation on earth is designed to do all these things. Not saying all of them. So I don't want dem feel offended, seh mi a seh all of dem. Not all of dem. Because inna my generation, a never everybody do nastiness and slackness. Anyway, di Bible seh, so in di beginning, so in di end. So unu coulda burn a million fire, right? Unu coulda burn a million fire. Some a unu, or some a unu weh a either seh unu straight. Unu a kiss all some gyal weh a suck hood, weh a eat dem girlfriend pum pum, which a nuh my business dat. Yuh see mi a seh, I am not against what a one want to do. Yuh see wah mi a seh, everybody live dem life, how dem want to live it. But mi a seh fi all a unu straight people, if unu nuh want fi see no freak, unu need fi tek weh unuself and go live inna one hole if unu nuh want fi see no freak at all. Yuh see wah mi a seh? If unu don't want to have nothing to do with any freak, unu need fi go live inna one hole and lef di people dem mek dem do dem ting. Man a lick out batty, man a lick out batty, man a fuck batty. And nobody, nah, yuh hardly hear a man a bun a batty man nowadays. But if a man tek him mouth and eat him woman pussy, everybody have a problem wid dat. I don't have a problem with what people do. I a hold my meditation. If some a unu did a hold meditation, unu a nuh have no time fi see wah L.L. Lewis a do. Yuh see wah mi a seh? So, yuh hear wah mi a seh? L.L. Lewis, a yuh a do yuh ting. Yuh see mi? And dem cyaan do yuh nothing. Because watch yah, a fi yuh mouth. Yuh see mi? Dem a gwaan like a fi dem mouth a go deh. Dem fi go weh. Some people mek everything bother dem. Yuh see wah mi a seh? And tek and mek a big ting outta a fuss. In dis life and dis generation, everybody live di life what dem want. Yuh see wah mi a seh? Because nastiness deh everywhere. Yuh see mi? Inna di Rasta camp, inna di Bobo camp, inna di Baldhead camp. Rasta, nastiness should seh deh everywhere. So mi nah condemn nobody and point no finger. Yuh see wah mi a seh? Everybody have dem time when dem do a likkle freakiness. What di fuck? What is wrong with some a unu people? Allow di people mek dem live dem life, man. Sure. Big up mi auntie straight, yeah, yo. Hey. Nuff people dem nuh memba God, yeah, yo. Hot man pon di riddim and a chant, yo. One done pon di riddim, yo. Hey, hey. Dem nuh memba God. Dem nuh memba God.